Muito boa tarde, muito bom dia. N sta ku li ku un vídeo ben kurtu sobri uns pergunta ki N kre faze nhos. Bu kre fika ku Francisco Carvalho New Ones, Fresh Ones ou bu kre fika ku Ulisses Correia Silva Older One, West One? Nhos risponde-m li, jenti. Bu kre sta ku Francisco ki é novu ideia, novu ideolojia, novu pensar, un Kabu Verdi para todos, un Kabu Verdi na undi ki tudu kriansa ta ten asesu a skola, a un rifeison kenti, a universidadis pa kes jovens ki tirmina ses liseu, a piskador, a agrikultors, a menbrus di kultura, organizasons, asosiasons i a ospital, a kama, a medikamentu, a ivakuason, a internamentu, tudu gratis ou bu kre kontuina ku Ulisses Correia Silva sima sta. Keli ki é un pikenu live analis ki nu sa ta ben fazi sobri situason atual. Kal des ki bu ta skodje? N kre sabe di bu opinion si bu kre fresh one ou west one. Bu kre un banana fresku ou un banana stragadu? Kal des ki bu kre? Djentis, tudu algen li pa konpartilha, tudu algen pa konpartilha es pikenu live li, pamodi é so pa pergunta, purki nu kre sabe opinion di tudu algen, nhos konpartilha pa tudu algen opina. Purki ke maior sondajen ki ten é li, diretu. É ka sondajen faze fotu, manipula dadus, nau. Nhos kumentariu ki ta traze sondajen, bu opinion ki ta traze sondajen, bu liberdadi ki ta traze sondajen, bu kerer ki ta traze sondajen. Si bu kre mudansa ô bu kre fika sima bu sta. Djentis, nhos risponden li pa tudu kabuverdianu ki sta li na es live pa risponden es pergunta li. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva ô bu kre mudansa ku Francisco Carvalho Fresh One? Kal des ki bu kre? Dja nhos risponde-m, N kre pa N obi nhos opinion, N kre obi opinion di nhos tudu ki sta li. N ta ben dizenvolve es live un kuzinha li mas, so pa nu pode ntende midjor objetivu des live, ka sin? Djentis, N kre obi nhos tudu ki sta li, nhos tudu ki sta li sin li, sobri nhos opinion. Tudu algen pa konpartilha pa tudu algen tanben opina. Tudu algen pa opina. Ka bu fika kel guardadu na bo, djentis. Ka bu fika kel guardadu na bo, purke é muitu inpurtanti bu opinion. Tudu algen pa konpartilha es live li. Tudu mundu. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Djentis, N kre obi kada un di nhos. Bu kre Francisco ô bu kre Ulisses? Bu kre banana fresku ô banana stragadu? Hã? Bu kre pexi fresku ô pexi stragadu? Nhos risponde-m, djentis, purki nos nu ten ki bai pa mudansa ô nu ta fika sima nu sta? Bu kre pa Kabu Verdi fika sima sta? Hã? Nhos risponde-m. Djentis, N sa spera di so pa N tirmina ka konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. Nhos txoma mundu, nhos konpartilha pamodi kuzê ki es sa ta faze, es ka sa ta dexa-m konpartilha. Responsabilidadi sta na nhos mon, ok? Tudu algen li pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha, nen kumesa. N ta mostra nhos primeru kuzê ki Ulisses tene di danu. Guvernu di MPD, el ki sta na guvernu. Bu kre pa Kabu Verdi fika sima sta imigranti? Povu di Kabu Verdi, bu kre pa Kabu Verdi fika sima sta? Kuze ki, mo ki Kabu Verdi sta? Nu ka tene ospital di ponta, nu ka tene ospital novu, nu ka tene ivakuason, nu ka tene medikamentus, nu ka tene kama pa duentis deta, internamentu bu ten ki paga. Pa bu ten fidju bu ten ki paga, pa bu ba ospital bu ten ki faze senha bu ten ki paga, pa bu ba vizita bu duenti bu ten ki paga. Kel-li é kes primeru ki N sa ta bai na saúdi. I ivakuason ka ten. Ki ta faze ivakuason é Zé Luís ki ta ben pidi-nu dinheru pa nu ajuda na Facebook pa odja si nos duenti ta sai pa Dakar, ka pa Purtugal, é pa Dakar. Gentis, bu, bu kre fika ku Ulisses Correia Silva sin? Nu bai na otu vertenti, na transporti. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva na undi ki bu ta ba mai, bu ka ta sai di mai. Bu ta ba Brava, bu ka ta sai di Brava. Bu ta ba Fogo, bu ka ta sai di Fogo. Bu ta ba Santo Antão, bu ka ta sai di Santo Antão. Bu ta ba São Nicolau, bu ka ta sai di São Nicolau. Bu ta ba Sal, bu ka ta sai di Sal. Ten avion dentru di Sal pa stranjeru, ma dentru ilhas ka ten. I bu ta kunpra un bilheti pasajen ki ka ta sirviu pa nada. Bu ta ba munta barku. Ku bilheti pasajen di avion, bu ta ba munta barku. Dispos, ku bilheti pasajen pa stranjeru, pa Europa i pa Merka, avion bu ta kunpra un. Abi bu ta kunpra 2, ten algen ki kustuma kunpra 3, pamodi e ta perde konekson i ligason purki e ka ta konsigi sai di ilha ki e sta pa el pode txiga na praia pa el panha avion pa el ba pa Europa i tanbe dispos pa el ben pa Merka. Si bu ka ta txiga Europa nen Merka bu ka ta ben, bu ten ki kunpra 2 bilheti pasajen. Dispos, ten algen ki perde trabadju. Ten algen ki labantadu prusesu disiplinar na se trabadju pur kauza e ka txiga na data izatu. Ten algen ki fika lonji di ses fidju ku prublémas ku skóla, ku saúdi, ku renda, ku agua, ku suguru, ku kónpra di karu, ku tudu kuza pa paga. Pamodi abo bu sta na Kabu Verdi, bu ka pode sai di Kabu Verdi pa bu pode txiga na ténpu Amérika ô Europa pa bu pode rizolve bu prubléma. Bu krê fika ku Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m, Nu bai na mas otu, na barku. Na barku, nu tene Bu krê fika ku Ulisses Correia Silva na undi ki rabidanti ta bai ku se karga riba di kais, karga ta fika riba di kais ta straga. Bu krê fika ku Ulisses Correia Silva? Na undi ki bu ta bai ku bu fidju, ku bu idozus riba di kais, bu ta faze tudu pa bu viaja, na óra di viaja ka ten barku, pamodi barku dja disviadu pa otu kau. Dispôs, na undi ki óra ki ka ten barku, nen pa Fogu, nen pa Mai, nen pa Bovista, nen pa Sal, nen pa Son Visenti, nen pa Son Niklau, nen pa Santu Anton, kuzê ki ta faze? Arôs ta subi, leti ta subi, asukar ta subi, mantega ta subi, óliu ta subi, tumati ta subi, pimenton ta subi, fruta, koitadu ka pode kume fruta. Pa kume fruta, ma N ka sa fla nhos fruta, masan, laranja, nau, N sa fla nhos banana. Un kilu di banana ta txiga 400, 500 skudu. Un kilu di, 3 mangi, 3 mangi, un omi fla-m e kunpra pa mangi bidjogó, kes mangi grandi, pa 500 skudu. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva? Ah? Kanta bai na Francisco. Dispos, nu en odja imi jovens ku trabadju. Nu teni mais de 80 por sentu de jovens na Cabo Verde ta vive na desemprego. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva? É mas boka na casa. Ora ki bu ka ten emprego, bu ta entra na álcool, na droga e prostituison, violência, kriminalidadi. Bu ta, bu ta skodje Ulisses Correia Silva? Jovens sa tudu ta sai fora di país. Ma jovens sa ta sai é di dizusperu, é ka di opson. Joven, otu família ta ben di limária, Otu família ta bende kaza, otu família ta bende txon, otu família ta inpinha ses bens, oru ô ki for, pa odja si ses fidju ta sai pa stranjeru pa ba djobe vida na stranjeru. Pamodi na Kabu Verdi fidju ka ten futuru. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva? Kel-la é pergunta ki N ta faze nhos. É muitu a sériu kuzê ki N sa ta fala ku nhos. Ah? Agora nu en odja idukason. Un fidju di un koitadu e ten bon kabesa pa skola, ma e ka ta ba skola a partir di kuandu dja termina se liseu, purki e ka pode paga kulejiu, e ka pode paga universidadi. Ka ten bolsa di studu, ka ten ninhun pulitika idukasional pa kel mininu kontinua se skola pa ser un omen di amanha, pa faze diferensa na familia i na kumunidadi, logimenti, ka sin? Nton, kel mininu ku kabésa pa skóla, má el ta tirmina na álkua, na dróga, na prostituison. Nhos ta. krê pa nu ten Bu ta skodje Ulisses Correia Silva komu un primeiro-ministru? Bu krê fika ku Ulisses Correia Silva? Dispôs, bendedu avion, ka sabedu kantu ki avion bendedu, ki é Dornier. Kenha ki sta li pa fla-m kantu ki bendedu Dornier, ki éra di Guarda Costeira? Ningen ka ta konsigi fla-u. Bendedu TACV, ningen ka ta fla-u kantu ki foi bendedu i kual foi i dosiê di, di TACV. ki torna na Cabo Verde Airlines. Ninguém ka ta fla. Bendedu aeroporto pa Vinci, ki bendedu quer dizer, dadu di mon beijada Vinci, ki é un empresa di explorason di aeroportos internacionais, ki el é francesa, ki anos nu ka ten kontrolu di nos aeroporto. Ka sabedu kual foi klausa des prosesu porque ka diskutidu na parlamentu. Bu ta fika ku Ulisses Correia Silva? Ah? Nhos responde-m. Mar, nu ten un mar riku, stranjerus, europeus, chineses, japoneses ta ba piska na nos mar. Anos nu ka pode piska na nos mar. Pamodi kontratu dadu a es. Abo na bu kaza, algen ta xinta na meza, ta deta na bu kama, ta, ta, ta toma banhu na bu kuartu banhu, abo bu ta, abo bu ta vive di mindingu na porta ô na kintal ô na rua ta spera un bokadu di kumida di bu kaza. Signifika ki nos Ulisses Correia Silva faze un pulítika ki ka ta benefisia povu di Kabu Verdi. Bu kre fika kel? Alfândega di Kabu Verdi. Podu 210 kontu, ke 240 kontu pamodi 210 kontu é kel presu. Ma óra ku ta ba faze troka di papel é 30 kontu ke troka di papel di un karu. Bu ta leba un karu pa troka papel é 30 kontu ki bu ta troka pa un papel di branku pa kor di roza ô di verdi pa amarelu ô di u ki for. E ta fika-u 240 kontu pa bu ten un karu. Pa sta na Kabu Verdi sen alfândega, sen paga dispaxu di karu, sen nada. É só pa kel karu sta na Kabu Verdi. Bu ta skodje Ulisses Correia Silva komu primeiro-ministru? Nu bai. Merkadu di koku. Na undi ki fazedu un merkadu e kumesa ku Ulisses Correia Silva na 2011 ku 3.7 milhon di dóla. E ben termina na mandatu ku Oscar na 2024, 2024, sim, 2024 ka? Xen sa 2025, 2024, sim, ku Oscar na undi ki kel merkadu di koku termina na 13 milhon, agora ka ten merkadu di koku. Bu kre fika ku es governu? N sa faze nhos es pergunta, N sa fala nhos faktus. Dispos, nu en odja mas otu koza. Dadu merka i kampu di tenis, bendedu kampu di tenis pa 200 i tal mil kontu. Pagadu primeira pagamentu, e divididu en dos pagamentu. Kambra Munisipal di Praia, ki era Oscar, toma primeiro pagamentu. Sugundu pagamentu dadu a Francisco Carvalho. I dispôs, ben analizadu kontratu fetu, na undi ki Francisco ten ki ba paga 400 mil, 400 i tal, 470 mil kontu, axu eu, 400 i tal mil kontu, doblu di presu ki terenu bendedu. Un dívida ki ke Francisco ki kria, ki Kambra atual ki kria. Nhos ta, nhos ta fika ku, Franci, ku, ku Ulisses Correia Silva? Não, nhos responden li, gente. Txê, nhos responden li, nhos responden. Pamodi N kre obi nhos tudu li ta papia. N kre obi nhos tudu li ta papia es kiston li. I nhos ta atxa ki keli bu ten, i, i, i obrigatoriamenti Francisco ten ki paga. I Francisco fla e ka sa, e ka sa ta paga, não. Francisco leba pa tribunal. Pamodi faze un kontratu ku do, i federason di tenis ki akordadu tudu pa es ba disidi kantu txiga na ora es da pa tras es fla ten ki pagadu 400 i tal kontu 400 i tal mil kontu 4 milhon i tal kuazi 5 milhon di dóla pa un kanpu di tenis kel-li kel-li é pa nhos odja nhos ta fika ku Ulisses Correia Silva dispôs nu ben odja nível di pobreza pobreza omenta baraka omenta. Violénsia omenta, kriminalidadi omenta, prostituison omenta, falta di tudu na kumunidadi. Bu krê fika ku Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m. Dispôs nu ben odja más otu koza. Praia Lix bendedu terenu di proprietárius di Kabu Verdi. Primeru di tudu, merkadu y kanpu di ténis é ka di Kanbra Munisipal. Pamodi ki Oscar bende Kanbra Munisipal, bende terenu Kanbra Munisipal di Praia, di Oscar, di mpd, bende terenu ki é ka di sel? Na Praia Lix tanben e bendeba terenu ki é ka di sel. Es rinka folha matriakal ki é di propriedadi privadu, es sina nomi di otu algen, es bende terenu. Nhos ta fika ku kel guvernu li? Nhos responde-m, gentis. Txê, nhos responde-m. Nhos ser klaru. Nhos ser justu. Ah? Nton, kuzê ki nu sa ta odja? Óra ki nu ben odja tudu es fatoris li, ki nu ta ben tirmina-l go na kel 40 milhons di dóla ki Kabu Verdi ten ki pagaba Kabu Verdi Interilhas. Abo, bu ta apoia guvernu di Ulisses Correia Silva? Bu ta skodje Ulisses Correia Silva? Ah, el é. Nhos, nhos ele. José Barbosa, el é txoman di Palermon. Nhos odja mentalidadi di algen ki ta apoia kel guvernu li ki N sa ta papia faktus. Gentis, gentis, é verdadi ki N sa papia ou mintira? N kre, si é verdadi nhos da dedu pa altura. Ó, José Barbosa, Algen ki sta li na live ta fla-u si é verdadi ô mintira. Djenti, si é verdadi nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li, tudu mundu li na live, si é verdadi pa da dedu pa altura. Tudu mundu ki sta li, si N sa ta konta verdadi, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li ki sta li na live. Djentis, tudu mundu, el e sa ta koba-m, e sa insulta-m. É kel-li ki é pulítika di guvernu di mpd. Es es ta koba algen, es ta insulta algen, es ta kalúnia algen. Dja es faze ti vídiu di mi fla-m kuza di nha mai, fla-m kuza di mininu, kuzas ki ka ten pé, ki ka ten kabésa. Mi N ka ta entra na kes baixezas li, pamodi N ka krê disfoka. N ka krê disfoka. Ami N krê mudansa. Gentis, é mintira ki N sta konta ô é verdadi? Si é verdadi, tudu algen da dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura si é verdadi. Gente, se é verdade, tudo alguém da dedo para altura. Todo mundo para dedo para altura, se é verdade. Se é verdade, tudo alguém da dedo para altura. Gente, nós que tem que trabalhar, é caminho. É caminho que se faz live. Nós que é para mim fazer live, para mim, como fica na minha exposição, que ela nunca consegue. A nós está ali para não trabalhar, para não mudar Cabo Verde. Você gosta muda, como é que não tá muda? Un algen ta entra live ta koba-m, ta insulta-m, ta faze vídiu kóntra mi, ta faze tudu. Abo, kual é vantajen ki kel-la ten? É kel-la ki é pulítika di milísias dijitais di mpd. É insulta, é briga, é da ataki. Ami N ka koba ninhun militanti di mpd. Nunka. Nunka N koba algen na mei. Nunka N koba algen txoma di prostituta. Nunka. Djentis, Mandadu monti kuzas, provas di algen, ma N fika kel kaladu pamodi N ka ta entra na kel meiu la pa ka disfoka-m. Nton nu ata odja es guvernu di mpd li, bu kre fika ku el? Agora nu en odja Francisco Carvalho. Francisco Carvalho fla ki el ta poi idukason di grasa. Bu kre kela ou bu ka kre kela? Si nhos kre kela nhos fla-m. Sansisku fla ki tudu joven ten direitu a txiga universidadi desdi ki e ten kapasidadi. Bu ta vota na Francisco ou bu ta fika ku Ulisses ki ka ten kela? I Francisco fla saúdi e gratis, kama e gratis, internamentu e gratis, ten fidju e gratis, bu ka mesti fazi senha, bu ka mesti paga pa vizita bu duenti. Bu ta fika ku Francisco ou bu ta fika ku Ulisses Correia Silva ki tudu e pagu? Pa paga. Francisco fla el ta tra 210 kontu ki é kel dinheru ki governu di mpd poi pa karu txiga Kabu Verdi ki dja bu ka ta pagal é 2000 i tal dola bu ka ta pagal dja é gratis bu ta fika ku Francisco ou ku Ulisses Correia Silva Francisco fla el ta poi viajens entri ilha 500 skudu na barku Gentis nhos tene sentidu vantajen di 500 skudu na barku? É ka pa bo, bo ki é imigranti. Ami si kres poi 10 kontu, N pode paga-l. Ami si kres poi 20 kontu, N pode paga-l. Nos ki é imigranti, si kres poi 100 kontu, si bu kre bai, bu pode paga-l. Po, bu ten trabadju, bu ten kondisons. Ma pa un koitadu na Kabu Verdi, pa la toma un barku 500 skudu, praia, mai, pa el é un grandi diferensa. Purki sen kel dinheru de paga-l, ki é 500 skudu, ki é baratu, mo ke ta ba, mo ke ta sai di praia, di mai pa praia? Nhos responde-m. Modi ki un algen ta sai di Brava, sen trabadju, pa ba praia pa 500 skudu? Nhos ka sta pensa na kondisons di família. Purki na Kabu Verdi, família sa ta vive ku 90 skudu, 100 skudu, 50, 60 skudu, ta dipende di famílias abaixu di nível di pobreza. Na undi ka ta sai ku 500 skudu si el ta vive ku 90 skudu, 100 skudu pa dia? Nhos responde-m. Nton, kel-li é sô pa nhos tene noson. Francisco fla tanbê ki kumersiantis ka ten ki paga un taxa insesivu pa manda ses produtu entri ilhas. Kel-la ta fasilita na presu na bu bolsu. Pamodi bo ki sta na mai dja si un banana éra 500 skudu gósi, bu ta kunpra un banana, si un kilu di banana é 500 skudu, bu ta podia kunpra un banana pa 200 skudu, 300 skudu. Metadi di presu kuazi. Bu sta ta odja vantaji. Nton tanbê Francisco fla ki avion ta fika 5 kontu. Abo imajina si 5 kontu praia bilheti atual Praia sal 26 kontu Ir e volta 5 kontu bu ta paga 10 kontu Fazi konta bu ta fika inda ku 16 kontu na bu bolsu Nhos sa ta odja diferensa? Bu kre fika ku Francisco ou bu kre fika ku Ulisses Correia Silva? Dispos, si nu ben repara, Francisco fla tanben ki água é para todos. Tudu kaza ten direitu ten água. Água é un ben isensial. Tudu kaza ten direitu a ten kuartu banhu. Francisco fla el ta kaba ku kuartu banhu. Nha jenti, bu sabe kuzê ki é valor di un kuartu banhu? Tudu kaza ten direitu a lus, eletrisidadi. Ki es guvernu li nen água nen eletrisidadi e ka sa pode guenta kanela. Bu kre fika ku Ulisses Correia Silva ou ku Francisco? Nhos responde-m. Hã? Nton, kuzê ki N kre fla nhos li? Francisco Carvalho nunka ten ninhun puzison na guvernu antis di korupson. Guvernu di 90 a 2000, ki é kel MPD di dimokrasia, Ulisses Correia Silva éra di kel guvernu. Kuzê ki kontese? Dizapareseba 2 milhon di dóla di venda di, di avion, di kaza, di Enacol. É dinheru txeu di EMPA, é, gente, di Sonacol, kel é só empresa ki es bendeba. Dinheru dizaparese do nada. Algen di EMPA fika sen rasebe ses reforma. Txeu, txeu algen ba pa mizéria. Txeu algen gosi ki ses fidju sta na droga, na álkuol, na prostituison. É algen ki ta trabadjaba na EMPA, ki ses fidju ka tive kondisons purki ses pais koredu kel trabadju, nen un reforma es ka resebe. TACV, kantu algen di TACV ki koredu kel? Ki fika dentu di Kabu Verdi. Nhos sabe kantu algen ki ta trabadjaba taksista? ki ta ba ganhaba se pon na aeroportu, kes algen ki ta djuda karega bagajen, bagajen ker dizer pa poi na taksi, kes algen ki ta faze ses trabadju ka di TACV, paralelu a TACV, kondutoris di as, ristoranti, turismu nasional, purki nu tinha vou pa Merka ki era 3 vou semanal di Merka Kabu Verdi. Gosi nu ka ten el. Francisco Frei ta ben traze leba imigranti pa Cabo Verde, investimentu di imigranti. Francisco tene projetu pa família. Kal des ki bu kre? Bu kre go? Keli ki é fin di vídeo. Bu kre fresh one ou bu kre older one? Kal des ki bu kre? Tudu algen go skreve li na live kal des ki bu kre. Nhos poi Francisco é F7. F7 ki é Francisco. Tudu algen ki sta li na live pa skreve. Bu kre Francisco ou bu kre Ulisses Correia Silva? Kal des ki bu kre? Bu kre fika sima nu sta ou bu kre mudansa? Gentis, nhos responde-m. Nhos responde li si ne. Pa tudu mundu responde kal des ki bu kre? Bu kre mudansa ou bu kre fika sima bu sta? N kre odja nhos tudu li na live. Pur isu ki N kre fla nhos, mudansa sta na bo. Si abo bu ka muda, Kabu Verdi ka ta muda. Kabu Verdi ka ta muda pa bo muda, nau. Bo ki ten ki muda Kabu Verdi, é ka Kabu Verdi ki ta muda-u. Nunka un país terenu, jiografikamenti, sol, mar, kes kondisons ki Kabu Verdi ten ta muda-u. Ki ta muda-u é bo ki ta muda kondisons. di bu kaza. Abo é ka kaza ki ta muda-u, é bo ki ta muda bu kaza. Kel ki bu poi na bu kaza é kel ki kaza ta da-u. Kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. Nton, N sta faze-u es pergunta li, Bu ta, bu ta planta Ulisses ô bu ta planta Francisco? Kal des ku ta planta? Kal des ku ta skodje? Nes mumentu li, si bu sta ta vota, é kenha ku ta vota nel? Bu ta vota na sima Kabu Verdi sta? Kabu Verdi sta na bon kaminhu? Nau. Nau. Kabu Verdi ka sta na bon kaminhu. Kabu Verdi sta, kel-li ki é Kabu Verdi. Kabu Verdi sta mariadu. Nhos responde-m. É na mudansa ô bu ta fika ku sima sta? Nhos responde-m. É kal des ku ta fika? Djents, nhos skrebe, nhos skrebe, é nhos ki ten ki muda. Nhos oi li, guvernu ka sa nporta ku nhos. A nhos atxa ki Ulisses sa nporta ku nhos? Nhos atxa ki parlamentu sa nporta ku nhos? Nhos atxa ki diputadus sa ta nporta ku nhos? Nhos atxa ki kes menbrus di guvernu sa nporta ku nhos? A nhos sta na brinkadera. Ninhun pulítiku di es guvernason ka sa nporta ku nhos. Nton, a nhos go, kuzê ki nhos ta faze? Nhos ta fika mon kruzadu ta odja algen ta distruiu bu sonhu? Responde-li, Abo kual é bu ason? Kual é bu funsionalidadi? Pamodi ki abo é kabuverdianu? Kuzê ku ten di da pa Kabu Verdi? Primeru ku ten di da pa Kabu Verdi é muda mentalidadi. Si bu ka muda mentalidadi, mó ku ta pode muda Kabu Verdi? Pa muda Kabu Verdi é kóre kes guvernu. Kel-li ki N ta fla nhos. Ami, N ta skodje Francisco pur várias razons. Purki é un pulítiku lial, onéstu, sinplis, dirétu, pértu di povu. Un pulítiku ki ta pensa na kumunidadi, ta pensa na kriansa, ta pensa na idozu, ta pensa na disportu, ta pensa na kultura, ta pensa na kondutoris, ta pensa na rabidanti, ta pensa na pexera, ta pensa na piskador, ta pensa na agrikultoris, ta pensa na tudu di ka. Kel é nha opinion. Nhos obi li, Ulisses Correia Silva, governo di MPD nunka pensou em nada. Nhos odja, gosi es sta so na palestra. Palestra ta muda vida di koitadu. Pur isu N ta fla-u, na kal des ki abo bu ta vota? Djentis, nhos odja ben li, Neto Ruja foi ta vota pamodi Modi N ka ten M modi na bu ten MPD Neto Ruja bu ten un bo opinion di bu vota na kel ki bu ta atxa pamodi bu debe vota si bu atxa ke sta fazeu ben pa bu familia ben pa bu kumunidadi ben pa Kabu Verdi kontinua nton pur isu ki N kre fla kada un di nhos li djenti nhos obi un kuza mutu inpurtanti nhos ten ki aji nhos ten ki movimenta nhos ten ki troka di mentalidadi nhos ka pode fika paradu. Nhos ka pode fika na Facebook ta odja live. Kel é ka enough. It's not. Na Amérika, nhos sabe ki es ileison ki fazedu onten, ki fazedu onten, dia 4, oji é dia, xa-m odja, dia 4, ki ontonten, nhos sabe ki txeu algen sai di kaza ba vota, algen ki ka kria ba votaba ba vota. Abo nhos, nhos ten ki vota. Si bu kre tra guvernu, si bu kre mudansa, bu ten ki ba vota. Ma si bu ka kre mudansa, bu ka ta vota. Pamodi es guvernu li, e ka traze-u benefisiu pa bo. E traze-u algun benefisiu. Nhos fla-m kuze ki guvernu traze pa povu di Kabu Verdi. Djentis, si bu ten amor a povu di Kabu Verdi, nhos fla-m kuze ki guvernu traze pa povu di Kabu Verdi. Kuze ki guvernu atual traze pa povu di Kabu Verdi. Kuzê ki pulítika di Ulisses Correia Silva traze pa povu? Nen água é ka pode da. Djentis, un guvernu ki en plenu séklu 21, populason ka ten água, ka ten lus, bu ta fla-m ki bu ta vota nel ô bu ta fika kaladu, bu ta fika paradu? Agora bu ta ben fika ta reklama? Gósi é ka óra di reklama, gósi é óra di troka. Nu sta na porta di ileison. Gósi é óra di troka, di kóre ku kel ki ka sa ta sirvi. Agora, si abo bu kre fika ku Ulisses Correia Silva, é bu prubléma. Purki ningen ka sa ben briga ku ningen, nau. Abo é livri. Na dimokrasia, nhos obi, na dimokrasia, nu ten es liberdadi li, ki é liberdadi di skolha. Ulisses Correia Silva foi pior dos piores ki já existiu e ki nunka existiu na stória di Kabu Verdi. E kaba ku tudu, e bende, es bende propriedadi di Kabu Verdi na Purtugal. Na embaixada, es bende propriedadi di Cabo Verde na América, ki é na embaixada. Es destrui tudu infrastrutura di Cabo Verde. Ti jornalista sta na manifestason. Pamodi es ka ten liberdadi di spreson. Jornalista ka pode papia. Jornalista ka pode skrebe ninhun artigu, jornalista ka pode faze nada. Nhos imajina, si jornalista sa ta proibidu, imajina bo. Nton, nhos odja, es guvernu li ka ten nada di da-u. Nha gentis, N sa pidi nhos favor, kel amigu ki sa pidi nhos, es guvernu li e ka ten nada, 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 nada. Pur isu ki N ka ta vota nel. Nada, zeru i abaixu di zeru. Purke ta toma-u ti kel ki é di di bo. É un governu sangasuga. É un governu ki ta toma-u tudu kel ki é benefísiu di bu povu, ti bu sonhu. Es governu li ta roba-u bu sonhu, el ta proibi-u, el ta limita-u, el ta tra-u valor. Bo ki é imigranti, bo ki é fonti di reseita di família di Kabu Verdi, el ta tra-u el. Purki nhos odja, nunka e faze un pulítika ki ta benefisia-u. Modi ki bo bu ta kontinua na kes guvernu? Pur isu ki N ta fla nhos gentis, bu kre fresh one ô bu kre older one? Older one bu ta fika sima bu sta. Bu kre fika sima bu sta? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos, nhos mê ki ta ba responde. Bu kre fika sima bu sta? Nhos responde-m, bu kre fika sima bu sta? Txeu algen ki sa ta apoia es guvernu li, el é kre fika sima el sta. E ta atxa ki es sta dretu, ka sin? Kabu Verdi sta dretu? Sen avion, sen barku, sen agua, sen lus, sen trabadju, sen saúdi, sen suguransa, sen oportunidadi, sen investimentu, sen nada! Sta dretu, ka? Kabu Verdi sta dretu, na un bon kaminhu. Kabu Verdi sta na un bon kaminhu. É sin ki bu ta pensa, ka? Pamodi abo é MPD. Gentis, nu ten ki larga partidu, nu ten ki pensa na nason. Li na Merka, bu pode vota un anu na Dimokrata, kel otu anu bu vota na Republikanu. Ka ten prubléma. Pamodi ningen ka sa ta ben ku fanatismu. Li ka ten partidu, li ten kondisons di midjora país. Agora bo ki N ta faze-u, bo bu kre pa MPD ou pa PAICV? Abo é kela ku sa pensa, bo ka sa pensa na Kabu Verdi. Pa bo ta pensa na partidu. Si bu sa pensa na partidu, abo é disgrasia di Kabu Verdi. Nu ka pode pensa na partidu, nu ten ki pensa na real. Un guvernu ki ka da-u agua, ka da-u lus, ka da-u barku, ka da-u avion, ka da-u saúdi, ka da-u evakuason, ka da-u kuze, kuze ku sa spera? Bu ta fika paradu? Un guvernu di mentira i di manipulason. Un guvernu ta faze negósiu so pa baxu di mesa. Un guvernu ki traze so prejuizu. Nhos sabe kantu dívidas di Kabu Verdi? Nunka ka sa papiadu. Kantu dívidas ki Kabu Verdi tene? Nu kre sabe kel-li. Nu ka ten aeroportu, nu ka ten mar, tudu kel entregadu a stranjeru. Gosi li EasyJet, li EasyCost, muitu bon. Avion sta ba pa Kabu Verdi, muitu bon. Agora N sa fla bo, nada ka ta entra na kofri di stadu di Kabu Verdi, tudu dinheru ta fika na, na bolsu di, di empresa stranjeru. Agora, agora, nos TSV ta funda. Quer dizer, não me disseram uma loucura. Cabo Verde é de nós tudo. É que esse governo é só alguém que tem visão, alguém que tem amor próprio, alguém que se procura Deus que te apoia esse governo ali. Não te garante nós. É só alguém que tem Deus que te apoia esse governo ali. Porque esse governo ali que tem de Deus. Minha gente, 10 anos hoje. Por isso que não para ali. Um beijo grande. Nhos compartilha esse vídeo ali para mais alguém tem acesso. Tudo nhos go. Que é um dever go que nós é dever. Tudo nhos. Nhos tem dever. Se você ama Cabo Verde, compartilha. Para não ouvir mais alguém ta França, ta escolhe Francisco ou ta escolhe Ulisses Correia Silva. Se buca compartilha, a boi é contra mudança. Pamodi ken ki é ka mudansa, kenha kenha ki kenha ki é ka mudansa, ki krê fika sima sta, é ka ta konpartilha. I abo, bu ta partisipa djuntu ku el. Salmos 1, Bem-aventurado é aquele que não anda no conselho dos pecadores, nem se detém no caminho dos escarnecedores, nem se senta junto com os ímpios. Mas sim tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio, que dá o seu fruto na estação própria, ainda que o vento venha, as folhas não caiam. Mas os ímpios não são assim. Nton, kuzê ki N sta fla-u? Si abo bu ka sta konpartilha vídiu, si abo bu ka sta ta da bu faze bu trabadju, kel-li é un obrigason si bu krê mudansa. Má si bu ka krê mudansa, si abo é un zeru a skerda, si abo é ka ningen, si bu ta pensa ma bu ka ten valor, bo ka ten puder, bo bu ka pode faze nada pa mudansa, bu ta fika sima bu sta, ka bu konpartilha. Si bu ka konpartilha, é pamodi bo é kel algen, é kel algen di ladu. Di pexi stragadu Ki é older one Ki é Ulisses Correia Silva Si bu kre mudansa Ke bo bu ta bu kre fresh one Si bu kre fresh one New one Mudansa Bu ta konpartilha É un koiza sinplis Disizon sta na bo Kal des ki bu kre ser Bu kre ser un banana stragadu ou un banana fresku É kal des ki bu kre Nton tudu disizon sta na bu mon Es luta é di nos tudu Un beju grandi Thank you, thank you Faze bu skolha Deus ku nos Thank you, thank you.